to your favorite modern world. Bonjour tout le monde. L'an passé, j'ai découvert le groupe polonais Amarok grâce au trio de l'association Arpeggia. C'est avec l'album Hero que j'ai fait mes premiers pas dans leur prog électro-flodien. Et cerise sur le gâteau, j'ai eu la chance de les écouter peu après en live chez Paulette, une salle de concert que l'on aimerait bien voir ouvrir ses portes un jour. Hope est leur nouvel album d'1 heure et 10 morceaux dont ils avaient justement joué un extrait ce soir-là. Des titres de 3 à 7 minutes poursuivant le chemin tracé par Hero en 2021. Évidemment, passer d'une première rencontre coup de cœur à un Hope dans la même veine, cela ne procure pas forcément le même plaisir. Et si je le chronique aujourd'hui, c'est pour respecter mon quota d'une vidéo par semaine, car en ce moment, en musique, c'est plutôt les vaches maigres. Du moins, pour moi. Attention, il y a plein de belles choses dans Hope, mais pas assez de surprises et trop de Floyd cover pour que je tombe amoureux cette fois. En plus, le claviériste violoniste mineur de fond du groupe pousse la chansonnette sur un titre. Cela me fait un peu le même effet que lorsque Pete Travis ou Mike Portnoy chantent dans Transatlantique. Ça fait tâche. Je vais du coup commencer par des morceaux qui ne m'emballent que moyennement. Il y en a 3 et ils se suivent. Autant dire que cette partie de l'album m'ennuie un peu. Le premier est Welcome au chant imbuvable, suivi de peu par un Queen à la rengaine énervante et l'électro-dub instrumental Perfect Run, digne des pires errements de Marius Duda. Reste quand même 7 titres plutôt sympathiques. Certes, certains sont furieusement flaudiens, donc pas vraiment originaux. Mais pourquoi bouder son plaisir? Hope Is est le parfait exemple de cette musique électro-progressive qui fait le charme de Amarok. Solo de guitare guilmourien, rythmique dansante, chœur et texte déclamés avec emprime un compte à rebours, le titre promet avec cette ouverture un grand moment de musique qui, hélas, n'est pas complètement au rendez-vous. Stay Human, qui suit juste après, ne va pas le contredire. Cette fois, le groupe joue plus de l'alternatif au refrain accrocheur, le genre de morceau qui pourrait cartonner en live. Insomnia frise le cover Pink Floyd période The Division Bell. Du moins, l'un des souvenirs qu'il me reste de cet album. Malgré cela, ou à cause de cela, je l'aime beaucoup. Je ne vais pas non plus vous parler de tous les morceaux, car on y serait encore demain. Mais je vais m'attarder encore sur 2 pièces que j'aime beaucoup. Le lent Don't Surrender à la musique cinématique chargée d'émotions que je peux écouter en boucle, et le court folk Dolina, chanté en polonais. Vous l'aurez compris, Hope ne m'a pas autant emballé que Hero. Ça n'en reste pas moins un album sympathique que vous pouvez découvrir sur Bandcamp. C'est terminé pour aujourd'hui, on se retrouve lundi pour un nouvel album. D'ici là, écoutez de la musique et soutenez les artistes en allant à leurs concerts. Vous pouvez cliquer sur le pouce, si vous avez aimé cette chronique, et si vous voulez en découvrir d'autres, vous pouvez vous abonner à la chaîne. Bisous! Wołam z nadzieją, by znów zobaczyć ją.